idol no haino hailam sa phiro sini YouTube channel thumbnail eba title no goi noro saino man khana ini ni video belai no interesting nai video no pulen simi paitak jora nai tongdi dolrok chini chamung songan digi thangai tongo chini oro mosla bebak no jotone mix khaibaijak abo chini nogo songai chamani kahaya system kisa alada tamung kai nor nugi manano iko oma haikai ngo jung nogo chana purungke omno mane kaisa tukra mane fish khai rawoi songudo engkai jung iko jung sama system alada mane onyo system ta iko kaisa fish no iko oma haikai rawoi jung or rogo mosla ro mix khai omno songaita yoma haita engke dol ro oma haikai no gobang ma raja iko karayo noro nugi ma khana iko o karayo bebang no ma haikai mang no rajak jeng tabo mono songnani digi thalaisinai video no noro nai joni dolrok hingkai dolrok te thaija kok sanani pogoi thaka ang tamo hingkai tui style kai sungbo chini laibo mane waisa pano songui sajak yako tini no chini omo chini laibo jeng first time songui sanai mane bahai ros de ung ya thor thok ya video no nai joni dolrok onek marnai finally dolrok chini mui munkha iko nor nugi makana munkha bahirok motom amono chungtabo test khailainai thor thokka nagi thok gya dolrok mui to already paikha tabo mo sanai bahai to motom bui tongudo ebno motom jip don ya bulai ro rijak bula motom jip tabo mo thok ya test kai nai thoka dolok thoka belakang thoka omui belakang thoka dollar belakang thoka
dolok kia sagana video no nai tongi bele khai no thomale thoka moso kisa yoka ai pano thoka moso yo pano thok te norbo oma haike wasa se songi chai nei di tho thogya saimanana te o subscribe marong no ba sinir na ta pogdi then notification no bell no krida kinaro omne kili khanyan ta pogdi nor kurung tongdi tai tinin sam orno paire sinai asung no jotno na hambai